Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv, es zoo siab kawg nkaus li uas nyob rau lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav rov qab los tham txoj dab neeg Zeej Xov Kim dua ib zaug ntxiv. Es nyob rau Zeej Xov Kim ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu tsib kiag lawm thiab. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm, cia kuv muab tham mus ib nyuag pliag tom ntej no, seb kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab lom zem npaum li cas. Ces kuj txawm nyob los mus muaj ib hnub, hnub no mas yeej yog ib hnub uas tav su nrig, thaum tshav ntuj kub kub ntawd ntag. Ua li cas cia li pom muaj ib pab Hmoob yuav muaj txog li 10 tawm leej ntawd ntag, yeej ib leeg nqa ib leeg ib rab phom Hmoob, mas pab Hmoob ntawm no lawv yeej tsis tau pom dua li, thiab nrog rau peb tug los pav Suav qub ntag. Ces lawv kuj txawm tuaj txog ntua nram Zeej Xov Kim tsev ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau lawv hais tias, cov kwv tij, yog nej muaj hauj lwm dab tsi, ua li cas nej yuav mus tuaj coob ua luaj, thiab nej ho rov qab coj peb tug Suav no tuaj dua thiab? Peb tug Suav no mas lawv twb rov qab tau ib hlis ntau no lawm sav. Ces thaum no pab kwv tij Hmoob uas muaj txog 10 tawm leej no mas yeej yog tib co neeg uas laus taws. Ces kuj txawm muaj kiag ib tug ntag los txog ntua ntawm Zeej Xov Kim. Ces nws kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, tus kwv, qhov uas peb tuaj no mas yeej tsis muaj dab tsi thiab. Hais ncaj hais tias qhov peb tuaj no ces yog peb coj peb tug Suav pem tuaj yuav koj qhov khoom ntag. Seb koj xav tau nyiaj ntau npaum li cas ces hais los rau peb, peb mam li muab nyiaj kom ntau raws li koj lub siab xav ntag. Tsuas yog koj kam muag koj qhov khoom ko rau peb xwb. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, yog hais tias hais txog qhov teeb meem ko mas, thiab yam khoom uas nej xav tau ko mas kuv tsis muaj. Yog hais tias kuv muaj mas kuv yeej kam muag rau nej lawm. Ces koj rov qab mus hais rau peb tug Suav pem hais tias, yam khoom ntawd kuv yeej tsis muaj tiag tiag li. Tsuas yog kuv txawj me ntsis txuj ua dog ua dig xwb, mas yam khoom ko kuv yeej tsis muaj tiag tiag li. Ces ua li cas thaum Zeej Xov Kim hais li no tag nrho xwb, tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm ncaj qha mus nrog kiag peb tug Suav no lawv tham ib qho deb tsawv ntag. Mas thaum no Zeej Xov Kim yeej tsis paub hais tias xyov lawv tham lawv dab tsi li thiab. Ces lawv kuj txawm tham ib pliag zoj kiag xwb ntag, ua li cas tus kwv tij Hmoob ntawd kuj rov qab nrov rig los txog ntua ntawm Zeej Xov Kim ntag. Ces kuj txawm los hais rau Zeej Xov Kim hais tias, ab tus kwv tij, koj tsis muaj los tsis ua li cas. Yog li ntawd ces peb rov qab lawm, es thov txim qhov uas peb tuaj tab kaum koj thiab. Ces thaum tus kwv tij Hmoob los hais li no tag nrho xwb, ces nws thiab peb tug Suav ntawd thiab nrog rau cov kwv tij Hmoob uas coob coob ntawd, lawv kuj txawm cia li rov qab taug kev taws mus ploj rau tom ntug zos tag lawm. Ces thaum no kuj txawm muaj ib tug laus neeg ntag, nws kuj pom pab Hmoob thiab peb tug Suav no lawv tuaj coob coob tas zog ntawm Zeej Xov Kim tsev. Ces nws kuj txawm tuaj txog ntua, nws kuj noog Zeej Xov Kim hais tias yog muaj teeb meem dab tsi. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li qhia rau tus yawg laus ntawd tag nrho ces tus yawg laus ntawd kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, ob tus me tub, yog hais tias zoo li ko mas, kuv ntshai tsam ib pliag lawv rov qab los ua phem rau peb lub zos no xwb, vim hais tias lawv yeej tuaj coob heev li, thiab lawv tuaj hais ib ob lo ntawd kiag xwb, lawv cia li rov qab tag lawm mas tsam ib pliag yuav muaj xwm txheej tsis zoo. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, nyaj tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces thaum tus yawg laus ntawd tuaj noog li no tag nrho, ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm los nyob zoj hauv tsev ib nyuag pliag xwb, ua li cas thaum no Zeej Xov Kim nws mloog tau hais tias cas zoo nkaus li nws tuav xov xeeb tsis zoo li ntag. Ces kuj txawm nyob hnub no los mus ib nyuag pliag ntag, tab lub caij neeg los liaj los teb zom zaws, ua li cas tos nco kiag xwb. Cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no, lawv txawm sim hnov kiag ib lub suab poj niam mas khiav pub tom ntug zos los, ho hnov nws lub suab quaj thiab lub suab qw thov kom pab tas zog xwb. Ces thaum no kiag xwb ntag, cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no kuj txawm sib tw tawm mus saib tus niam tsev ntawd seb yog muaj teeb meem dab tsi. Ces thaum tus niam tsev khiav los txog ntua tom zos, ces nws mam li los qhia rau lawv hais tias kuj tsis paub thiab, tab sis nws thiab nws tus txiv nkawd los txog tom teb ces cia li muaj ib pab neeg phem, nws ntsia mas muaj ib co yog Hmoob ntag yuav muaj txog li 10 tawm leej, thiab nrog rau peb tug Suav. Ces thaum nws thiab nws tus txiv nkawd los txog tom ib tog kev tod ces nws tus txiv kuj txawm mus nrog pab Hmoob ntawd tham, ua li cas tos nco kiag xwb muaj peb tug Suav ntawd, muaj ib tug cia li thau hlo ntaj los txiav tib teb ua rau nws tus txiv ces caj dab tu nrho, vau nrov poog rau ntawd ntshav mas tsuas ntsos liab pes vog xwb. Ces thaum zoo li no, nws thiaj li tuam phov khiav los mus lawm, mas lawv yeej tua ib phom lawv nws qab tab sis mas kuj tsis raug nws thiab. Ces thaum no tus niam tsev los hais li no tag nrho xwb, ua rau lub zos no mas ceeb tag li, ua li cas tos nco kiag xwb, lawv txawm siv pom kiag pab Hmoob ntawd thiab nrog rau peb tug Suav tawm tim ntug zos ntag. Ces tam sim ntawd kiag xwb, cia li xuas phom tua lawv pig pag tam sim ntawd ntag, tsuas hnov suab phom ces tua ua nws hav yees lug tim ntug zos tuaj xwb ntag. Mas thaum no lawv tua tuaj ces yeej raug ib co neeg ntawd tuag tag rau ntawd thiab ntag. Ces thaum no cov neeg uas nyob rau hauv lub zos no ces cia li sib tw khiav vij voog nkag tom ntug zos khiav mus nkaum tag nrho. Ces thaum no Zeej Xov Kim mam li tawm plaws tuaj ntsia, ua li cas yog pab Hmoob ntawd ntag, thiab nrog rau peb tug Suav mas tua phom tim ntug zos tuaj mas tig toog tig tuaj xwb ntag. Mam li ntsia cov neeg uas nyob rau hauv zos no ces quaj ntsuag qees sib tw khiav nkag tom ntug zos khiav mus nkaum lawm xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj coj kiag nws pab niam tub thiab cov neeg nyob hauv lub zej zog no, cov neeg uas khiav dim ces lawv kuj mam li khiav mus nkaum nyob rau tom teb ntag. Thaum no mas cov neeg uas khiav dim mus mas yeej quaj ntsuag qees xwb, vim hais tias lawv muaj ib co neeg mas raug phom tuag tag tom zos li lawm. Mas kuj tseem tshuav ib txhia nyob rau tom zos tod mas kuj raug cov Hmoob thiab peb tug Suav ntawd muab ntes tag li lawm. Ces kuj muaj ib co neeg nyob rau hauv zos no kuj nrog Zeej Xov Kim lawv khiav ua ke mus nkaum tom teb tag li lawm. Ces thaum no cov neeg zej zog lawv kuj hais rau Zeej Xov Kim hais tias, ua li cas koj twb yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj thiab muaj zoo txuj ci khawv koob, es koj ho tsis pab peb lub zos, es koj ho khiav zoo li no thiab? Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj mam hais rau lawv hais tias, qhov uas kuv khiav no mas vim hais tias kuv cov txuj ci tes taw khawv koob mas nws yuav siv tsis tau lub sij hawm ntawd tam sim ntawd, thiab cov neeg ntawd los lawv coob dhau li lawm. Yog hais tias kuv ib leeg mus tawm tsam xwb, yuav tsis muaj neeg coj kuv cov niam tub khiav. Ces yog thaum kuv mus nrog lawv tawm tsam lawm, muaj ib txhia neeg los tua hauv zos ces lawv yeej yuav tsum tua raug kuv pab niam tub xwb ntag. Tab sis mas tsis ua li cas, tam sim no peb twb khiav tuaj nkaus li no tag nrho lawm. Cia nej nkaum nyob rau tom tej no, es kuv mam li rov qab mus rau tom zos. Ua li cas pab neeg phem no yuav mus phem ua luaj li, yuav mus tua neeg tsis xaiv tus laus tus hluas los lawv yeej muab tua tag nrho li. Yuav tsum yog cov neeg phem no lawv xav tau kuv qhov khoom ntawd xwb ntag, mas lawv thiaj li tuaj ua phem rau peb lub zos thiab ntes peb cov neeg, kom kuv yuav tsum nyoo muab kuv qhov khoom rau lawv xwb ntag. Ces thaum no cov neeg mas khiav tawm hauv zos tuaj mus nkaum tom hav zoov tag nrho li lawm. Mas thaum no pab neeg phem ntawd mas yeej tseem nyob rau hauv lub zos hauv ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm cia li ncaj qha tuam phov ntws rov qab los rau tom zos dua ntag. Ces thaum no pab neeg phem ntawm no lawv kuj txawm ntes tau ib pab neeg coob kawg nkaus li, yuav muaj txog li xya yim leej rau ntawd. Muab cov neeg nyob rau hauv lub zos no uas lawv ntes tau mas muab khi pawg lug rau ntawm tej ncej txhab. Cov neeg mas quaj qawv zom zaws xwb ntag. Ces kuj txawm muaj ib tug txiv tsev, nws yeej ua heev hlo thiab nrog cov neeg phem ntawm no sib ceg mas ua nws npau taws vog xwb ntag. Ces thaum no ua rau pab neeg phem thiab peb tug Suav ntawm no lawv npau taws ces peb tug Suav ntawm no kuj txawm muaj ib tug cia li los txog ntua, cia li rho ntaj txiav tib teb ua rau tus txiv tsev ntawm no ces caj dab tu nrho, ua nws mas ntshav tsuas ntsos xwb. Thaum no ces ua rau cov neeg uas mag ntes no mas quaj qawv lawm xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm tuam phov ntws khiav los ti nkaus tim ntug zos ntag. Ces thaum no cov neeg phem ntawd lawv kuj mam li ntsia tuaj pom kiag Zeej Xov Kim tshwm rau tim ntug zos no ntag. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm ncaj qha los txog ntua ntawm cov neeg phem ntawd ntag. Ces cov neeg phem lawv kuj hais rau Zeej Xov Kim hais tias, yog hais tias koj txawm siv txuj ci khawv koob thiab ces peb yuav muab cov neeg ntawm no tua kom tuag kom tag nrho li ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj hais rau lawv hais tias, cov neeg ntawm no tsis cuam tshuam txog qhov teeb meem no. Tus neeg uas nej xav tau nws yog kuv, nej yuav tsum muab cov neeg no tso kom tag, tsis li ntawd ces kuv yeej tsis qhia kuv qhov khoom rau nej li ntag. Ces thaum Zeej Xov Kim hais li no tag nrho, mas pab neeg phem ntawd yeej tsis tau tso cov neeg ntawd thiab ntag. Ces kuj txawm muaj tsib rau leej cov neeg phem ntawd kuj txawm ncaj qha los muab kiag Lis Vaj Koob ntes kiag tam sim ntawd coj mus khi kiag rau ntawm ib tug ncej txhab ntag. Ua li cas kuj txawm muaj ib tug neeg phem ntawd los muab Lis Vaj Koob sab tes khi tsuag tsuag tam sim ntawd tag nrho. Ua li cas thaum no ho yog nws rov qab muab nws txoj hlua los khi nws sab tes xwb. Ces nws kuj txawm hais rau lawv hais tias, tsis tau lawm, tus neeg no mas yog nws siv txuj ci khawv koob lawm. Ces thaum no lawv kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias, yog hais tias koj txawm siv txuj ci khawv koob thiab, peb yuav muab cov neeg tim no tua pov tseg kom tag nrho ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj tsis siv txuj ci khawv koob lawm. Ces thaum no cov neeg phem ntawd lawv mam li los muab kiag Zeej Xov Kim khi tag nrho, thiab muab Zeej Xov Kim mas pav ntau txoj hlua kawg nkaus li, pav hauv ko taw ti nkaus saum caj dab ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj rov qab hais rau pab neeg phem ntawd hais tias, nej yuav tsum muab cov neeg tim ko tso kom tag nrho ntag. Yog hais tias nej tseem ua phem rau cov neeg tim ko ib tug twg thiab ces kuv yuav npo pa kom kuv tuag mus li, kom kuv qhov khoom ntawd ploj nrog kuv mus, mas nej yeej tsis tau qhov khoom ntawd li ntag. Vim hais tias qhov khoom ntawd tsis yog nyob nrog kuv, kuv muab zais cia rau ib qho chaw lawm. Ces thaum no peb tug Suav ntawd lawv kuj ua tsis tau li cas, ces lawv kuj txawm hais rau pab Hmoob ntawd hais tias kom muab cov neeg zej zog no tso kom tag. Ces thaum no pab neeg phem ntawd kuj txawm los muab kiag cov neeg zej zog uas lawv ntes tau no muab daws tsuag tsuag tag nrho ces cov neeg no lawv cia li sib tw khiav mus nkag rau tim ntug zos, khiav mus nkaum tom hav zoov tag nrho lawm. Mas thaum no Zeej Xov Kim nws yeej nqa nws rab ntaj mus thiab, tab sis mas thaum no kuj txawm muaj ib tug neeg phem ntawd los daws Zeej Xov Kim rab ntaj nqa mus lawm. Ces thaum no lawv kuj txawm rho qws, lawv mas rho tib co qws luaj nkaus caj npab los muab Zeej Xov Kim ntaus pij poog tam sim ntawd, kom Zeej Xov Kim cia li qhia los xwb ntag. Yog hais tias Zeej Xov Kim tsis qhia thiab tsis muab qhov khoom ntawd los ces lawv yuav muab Zeej Xov Kim ntaus li no kom tuag mus xwb ntag. Mas thaum no pab neeg phem Hmoob ntawm no mas peb tug los pav Suav ntawm no ntiav nyiaj rau lawv ntau kawg nkaus li lawm. Ces peb tug los pav Suav ntawm no hais li cas mas pab neeg phem Hmoob ntawm no yeej ua li ib yam li peb tug los pa Suav no hais li ntag. Ua li cas thaum no lawv kuj txawm muab Zeej Xov Kim ntaus tas zog, ces lawv mam li ntsia kiag Zeej Xov Kim ob sab tes uas lawv muab khi ntxeev rau nraum nrab qaum. Ua li cas Zeej Xov Kim ob sab tes, txoj hlua uas lawv muab khi Zeej Xov Kim ntawd ces Zeej Xov Kim muab ob txoj hlua ntawd sib rhiav ua nws ncho pa lug tam sim ntawd ces ib pliag zoj kiag xwb, txoj hlua ntawd kuj txawm tu nrho ces thaum no ua rau cov neeg phem ntawd sib tw thaub ncho vij voog mus rau tom peb tug Suav los pav ntawd ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim dim tau lawm ntag. Ces Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau lawv hais tias, ua li cas nej cov neeg ntawm nej yuav mus phem tag npaum ko li? Nej tuaj muab peb lub zos no tua ntsoog tag li. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau pab kwv tij Hmoob uas nrog peb tug los pav Suav ntawd ntag, cov kwv tij, kuv yeej paub hais tias qhov uas nej tau ua li no vim yog peb tus los pav Suav no lawv tau ntiav nej lawm. Tab sis yog hais tias nej cov ntawm nej leej twg tsis tau xav tuag thiab tseem xav mus pom poj niam me nyuam ces yeej meem txav kom deb ntag. Tsis li ntawd ces kuv yeej tsis pub ib tug dim mus hlo li ntag. Ces thaum no kuj tseem muaj kiag plaub tsib leeg ntawd, lawv kuj txawm sib sib ntsia tag nrho zoo nkaus li lawv kuj rhiab thiab kuj ntshai. Ces lawv plaub tsib leeg ntawd kuj txawm thim zog txav kiag mus nyob rau nram qab, yeej txav mus deb kawg nkaus li ntag. Ces thaum no ib co kwv tij Hmoob ntawd thiab nrog rau peb tug los pav Suav ntawd ntag kuj txawm nthe qhov cov kwv tij Hmoob uas thim rov qab ntawd, peb ntiav nyiaj rau nej ntau npaum li cas lawm, yog hais tias leej twg tseem khiav rov qab thiab, peb yuav muab nej cov ntawm nej txiav caj dab kom txhua tus li ntag. Ces thaum no peb tug Suav ntawd kuj txawm nthe qhov cov Hmoob uas nyob rau pem hauv ntej kom yeej meem mus txov kom tau Zeej Xov Kim. Yog hais tias leej twg txov tau Zeej Xov Kim lawm, lawv yuav muab nyiaj kom ntau tshaj plaws rau tus ntawd ntag. Ces thaum no peb tug los pav Suav ntawd kuj txawm muaj ib tug ntag, tus ntawd mas yog tus los nqa Zeej Xov Kim rab ntaj mus lawm. Nws kuj txawm thau hlo Zeej Xov Kim rab ntaj ya tib teb nram no los mus, tib laig ntaj tuaj ntag. Zeej Xov Kim kuj zam dhau plaws, ces nws txiav tib teb tua rau ntawm tus ncej txhab ces ua nws tus ncej txhab ntawd ces tu tag nrho li. Ces thaum no tus Suav ntawd nyuam qhuav tig loo los xwb, Zeej Xov Kim tub nqus zog nws lub nrig ntaus tib teb tom no mus ntag, rov poog ua rau tus Suav ntawd hauv siab, ua nws ntsoog tag nrho. Tus Suav ntawd ces ya nrov poog li tsib dag rau tod, hauv siab ces ntsoog tag li, cia li tuag tib pob ntsooj nyoos rau tod, ntshav ncauj ntshav ntswg mas ris sua tam sim ntawd xwb ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim rab ntaj poob rau ntawd, Zeej Xov Kim mam li mus khaws kiag tau nws rab ntaj los txog ntua ntag. Ces thaum no pab Hmoob ntawd kuj txawm muaj plaub tsib leeg ntawd ntag, cia li sib tw tsom phom rau Zeej Xov Kim tam sim ntawd ntag. Lawv kuj txawm cia li nyem phom tam sim ntawd, tib teb ua cas nrov nrawj xwb tsis nrov li. Ces kuj txawm muaj ib tug tua tam sim ntawd ntag, nrov toog ua nws hau phom mas tawm txim liab vog ncho kiag ib tauv pas, tab sis zoo nkaus yeej tsis raug Zeej Xov Kim li ntag. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm ya ntxiag pem no los mus, tib laig ntaj pem no tuaj mus xwb ntag. Tsuas pom tib laig pem tuaj xwb ces ua rau cov Hmoob uas sawv pem hauv ntej no ces caj dab tu zawm zaws, vos vig voog rau ntawd, ntshav mas txuas ntsos liab pes vog xwb ntag. Ces thaum no tsuas tshuav ob tug los pav Suav ntawd lawm xwb ntag, mas nkawd yeej nqa ib leeg ib rab ntaj thiab. Ces nkawd kuj txawm thau hlo nkawd ob rab ntaj los nrog Zeej Xov Kim sib tua tam sim ntawd ntag. Mas ob tug los pav Suav no nkawd los yeej txawj txuj ci tua ntaj kawg nkaus li thiab ntag. Nkawd kuj txawm nrog Zeej Xov Kim sib tawm tsam loo ib nyuag pliag, ces ib pliag zoj kiag xwb ntag, Zeej Xov Kim kuj txawm zam zis dhia kiag ib plhaw uas siab kawg nkaus tib laig ntaj saud los mus xwb. Ob tug los pav Suav ntawd cav tsa loo nkawd ob rab ntaj los thaiv no has, tib teb ua rau nkawd ob rab ntaj ces dam thiab tu tag nrho, mus tib teb ua rau ob tug Suav ntawd ces caj dab ces tu zom zaws, vos vig voog rau ntawd ntag, tuag ob tug zooj nyoos rau ntawd xwb, ntshav mas ntws liab pes vog. Ces thaum no tsib rau leej Hmoob uas cov ntshai es lawv thim mus nyob nram qab. Ces thaum lawv pom zoo li no lawm ces lawv cia li sib tw vij voog khiav rov qab tag nrho lawm. Ces thaum no Yeej Xov Kim tau muab cov neeg phem no tua tuag tag nrho lawm. Ces Yeej Xov Kim mam li rov qab mus rau tom teb, ces mam li mus qhia lawv hais tias Yeej Xov Kim twb los muab cov neeg phem ntawd txov tuag tag nrho lawm, mas kom rov qab hu cov neeg zej zog rov qab mus rau tom zos, seb lawv yuav ua li cas. Thaum no lawv saib Yeej Xov Kim los txog ntawm lawv mas, lawv ntsia ces Yeej Xov Kim ib ce ces los ntshav liab vog tag nrho xwb ntag, los saum tej ntsej muag thoob plaws hauv ko taw, ib ce ces los ntshav liab vog xwb ntag. Ces thaum no lawv mam li rov qab sib hu, ces cov neeg nyob rau ntawm lub zos no mam li rov qab khiav zom zaws los txog ntua tom zos ces mam li rov qab los khaws lawv cov neeg uas tau raug cov neeg phem ntawd muab tua tuag rau tom zos no. Ces lawv kuj los khaws cov cev tuag no coj mus faus tag nrho lawm. Ces thaum no lawv kuj txawm sib tham hais tias, tam sim no mas peb lub zos zoo li no lawm, mas tej zaum peb yuav nyob tsis nyog lawm, vim hais tias muaj neeg tuag nyob rau hauv zos coob kawg nkaus li. Mas peb lub zos no yuav dhau mus ua ib lub zos txias siab lawm mas peb yuav nyob tsis tau lawm. Ces thaum no lawv kuj mam li npaj tsuag tsuag lawv tej khoom, cab lawv tej nyuj tej twm, lawv kuj txawm npaj tau ob hnub kiag, ces kuj npaj tag nrho lawv tej khoom, tej nyuj twm qaib npua tag nrho. Ces thaum no Yeej Xov Kim lawv kuj txawm tsib lawv lub zos no, lawv kuj txawm mus tau ntev kawg nkaus li, mus tau ib hnub ke kiag. Lawv kuj xav hais tias lawv yuav mus nrog tej zos Hmoob uas nyob ib puag ncig ntawm no nyob los lawv cov neeg los kuj coob thiab. Yog hais tias yuav mus nyob li ntawd mas tej zaum yuav tsis muaj chaw rau lawv ua noj ua haus. Ces thaum no Yeej Xov Kim lawv kuj txawm mus txog rau ib lub hav zoov. Ces thaum no kuj txawm muaj ib co laus neeg, lawv mus ncig saib tag nrho, ces lawv kuj hais rau tag nrho lawv cov neeg hais tias, hais txog ntawm lub hav zoov no kuj yog ib qho chaw uas zoo ua zej ua zos thiab muaj toj roob hauv pes zoo kawg nkaus li, zoo rau peb ua noj ua haus. Ces cia peb los ua zej ua zos nyob rau ntawm no xwb. Ces thaum no Yeej Xov Kim lawv cov neeg kuj mam li los rhawv tau lub zos no, mas lub zos no yeej yog ib qho chaw uas zoo kawg nkaus li, muaj toj roob hauv pes zoo ua noj ua haus. Ces thaum no lawv kuj txawm los nyob rau ntawm qhov chaw no ntag. Mas ntawm lawv lub zos no mus ib tav su kev ntawd, ces kuj txawm muaj ib lub zos co thiab. Ces thaum Yeej Xov Kim lawv los nyob li ntawd mas lawv yeej ua phooj ywg thiab sib raug zoo nrog lub zos co tod kawg nkaus li. Vim hais tias cov co no thiab peb cov Hmoob mas kev cai dab qhuas los muaj ntsis sib thooj thiab. Ces yeej ua phooj ua ywg, koj tuaj tom kuv zos, kuv tuaj tom koj zos, mas yeej tuaj ua teb zom zaws nyob rau ntawm nrab ke ntawd thiab, yeej noj sib hlub haus sib cev thiab ntag. Ces thaum no lauj, lawv los nyob rau lub zos no mas yog ib lub zos txawv, mas lawv sawv daws kuj tsis paub txog tej toj roob hauv pes no zoo thiab. Ces thaum no kuj txawm muaj ib lub hav zoov, yog mus ntawm Yeej Xov Kim lawv lub zos mus rau lub hav zoov ntawd mas yuav mus ib tav su kev. Mas lub hav zoov ntawm no yog ib lub hav zoov uas loj thiab tsaus, tab sis mas muaj muaj tsiaj nruab nrag tas zog. Yeej muaj cov tsiaj loj kauv mus rau npua teb thiab yeej muaj nyuj qus tib si ntag. Ces thaum no peb cov Hmoob kuj txawm mus yos hav zoov rau lub hav zoov ntawm no ntag. Mas lub hav zoov no kuj txawm muaj ib lub roob tsua, yeej tsis loj thiab, tab sis mas phab tsua ntawd ces lawv ntsia pom ces yeej ua ib phab tsua mas dawb paug li ntag. Ces thaum no Yeej Xov Kim lawv lub zos kuj txawm tau muaj ob tug kwv tij Hmoob, nkawd tau mus yos hav zoov txog rau lub hav zoov uas muaj lub roob tsua dawb paug no, ces nkawd cia li mus ploj rau lub hav zoov no, ces cia li tsis pom los li lawm. Mas thaum no cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm lub zos no, lawv yeej tuaj mus yos yos hav zoov thiab, tab sis mas lawv kuj mus tsis txog rau ntawm lub hav zoov uas muaj lub roob tsua no. Mas ob tug kwv tij no nkawd tau mus txog ntua ntawm no ces cia li tsis pom nkawd los li lawm ntag. Ces thaum no lauj kuj txawm ua rau cov neeg uas nyob rau hauv Zeej Xov Kim lawv lub zos kuj txawm pib ntshai txog lub hav zoov ntawm no, vim hais tias tau muaj ob tug kwv tij Hmoob tau mus ploj rau tim lub hav zoov tid lawm ntag. Ces thaum no lawv kuj mam li sib noog sib noog mus txog rau tom lub zos Co. Ces thaum no lub zos Co no lawv mam li qhia rau cov kwv tij Hmoob hais tias, hais txog lub hav zoov uas muaj lub roob tsua dawb paug tid mas tau muaj ib tug dab cuam dub los yog phim nyuj vais ntawd ntag, mas nyob rau lub roob tsua tid, kav lub hav zoov tid mas thaum peb cov co tsis paub, peb twb tau mus yos hav zoov rau tim lub hav zoov tid thiab. Mas yog hais tias leej twg tau mus yos hav zoov txog rau tim lub pob tsuas dawb dawb tid mas yeej tsis pom rov qab los li lawm. Mas nej yog cov neeg uas nyuam qhuav los nyob tshiab, mas peb tsis nco qab qhia rau nej lawm. Ces thaum no lauj, Zeej Xov Kim lawv lub zos mam li paub txog qhov teeb meem no ces kuj ua rau lawv ntshai kawg nkaus li. Ces thaum no kuj txawm nyob los tau tsis ntev tom qab no xwb ntag, ces kuj txawm muaj kiag peb tug kwv tij Hmoob, yeej yog tib co neeg uas laus taws lawm ntag. Ces lawv kuj txawm sib tham hais tias, lub hav zoov uas muaj lub roob pob tsuas dawb paug tid mas yog ib lub hav zoov uas muaj tsiaj hav zoov coob kawg nkaus li. Kuv xav mas tej zaum peb mus lawm yuav tsis muaj dab tsi, tej lus ntawd ntshe tsuas yog lawv dag xwb. Mas yog hais tias thaum twg peb mus txog rau lub hav zoov no mas peb mus tua kom tau cov nyuj qus ntawd ces thoj tsib nyuj qus los muag xwb los pom, vim hais tias nyob rau lub caij no mas cov tsib nyuj qus kuj txawm tau ntau nqi tas zog thiab. Ces thaum no lawv peb leeg kwv tij no, lawv kuj txawm sib tham li no, ces lawv kuj txawm tawv qhawv mus lawm thiab ntag. Kuj txawm nyob tau ob hnub tom qab no kiag xwb ntag, ces lawv peb tug kwv tij Hmoob no kuj txawm npaj phom khov kho, ces lawv kuj txawm mus mus tau ib tav su txog ntua lub hav zoov uas muaj lub roob tsua dawb paug ntawd lawm ntag. Ces lawv mam li mus nrhiav tau ib qho chaw, kuj ua ib lub tsev pheej suab me me tas zog rau ntawd. Ces lawv mam li txo lawv tej nra rau ntawd tag nrho. Ces lawv sawv daws kuj txawm mus yos ib pliag zoj kiag xwb ntag, ua li cas lawv kuj txawm tua kiag tau ib tug nyuj qus lawm ntag. Ces thaum no kuj ua rau lawv muaj siab thiab zoo siab dhau lawm, ces cia li tsis nco qab txog dab tsi li lawm ntag. Ces lawv kuj muab tus nyuj qus ntawm no tho tsib tag thiab muab tej nqaij luas coj los qha tau ib txuas ntsaij mas ntau kawg nkaus li ntag, yeej yog tib co nqaij ntshiv mas nqaij liab ploog, muab qha tau ib co nqaij nyuj qus mas ntau kawg nkaus li. Ces thaum no lub ntuj tab tom pib tsaus ntuj zig zuag xwb ntag. Ces lawv peb leeg kuj txawm sib tham tas zog ntag, cov neeg no mas yog lawv dag xwb ntag, muaj tsiaj loj coob tag npaum no, yeej yog lub zos Co tod dag kom peb cov Hmoob tsis txhob tuaj rau lub hav zoov no, es lawv thiaj li tau tuaj tua tej tsiaj no xwb. Ob tug kwv tij Hmoob uas tau tuaj pawv no mas xyov nkawd tuaj nkawd lub hav zoov twg es nkawd thiaj li ploj lawm xwb. Nej sim saib mas muaj tsiaj coob tag npaum no, mas yuav tsum yog lub zos Co tod lawv dag peb lawm xwb. Ces lawv kuj txawm sib tham li no luag ntsuag qees ntag. Ces lawv kuj txawm rauv taws ntws nqha lawv cov nqaij nyuj qus ib nyuag pliag xwb, ua li cas thaum no hauv hav zoov pib tsaus nyos kiag tag nrho xwb. Thaum no mas lawv yeej tseem sib tham luag ntsuag qees, ua li cas lawv txawm sim hnov kiag tsuj khaub dam nkib nkuaj tod los. Ces lawv sawv daws kuj txawm ntsiag tag nrho ntag. Ces muaj kiag ib tug kwv tij ntawd kuj txawm hais rau nkawd ob leeg hais tias, txhob maj hais lus thiab txhob qw, neb puas hnov ib yam li kuv? Zoo nkaus kuv hnov hais tias zoo nkaus li muaj leej twg tsuj tsuj khaub tod los lawm. Ces lawv peb leeg kuj mam li ntsiag tag nrho, ua li cas txawm sim hnov mob mob hav khaub thiab tsuj khaub mas dam nkib nkuaj tod los lawm ntag. Ua li cas los tshwm plaws ntawd xwb, lawv ntsia kiag mus ua li cas kuj txawm yog kiag ib tug yawg co ntag, yeej los laub kawg nkaus li. Lawv ntsia mas tus yawg co ntawm no yuav muaj hnub nyoog kwv yees li 60 tawm xyoo no ntag. Ces thaum no nws los txog ntua, nws kuj txawm hais rau lawv hais tias, ub, cov me tub, yog nej tuaj yos hav zoov rau ntawm no thiab los? Mas thaum no lawv ntsia tus yawg co no mas yeej hnav qhob ncaws zoo ib yam li cov kwv tij co thiab ntag, thiab kuj txawm nqa ib rab phom thiab. Ces lawv ntsia ntsia lawv kuj xav hais tias tej zaum tus ntawd yuav yog ib tug co tiag tiag thiab. Ces thaum no lawv kuj txawm sib ntxhi hais tias, qhov no tiag yog cov co uas nyob rau tom lub zos tod lawv dag kom peb txhob tuaj rau ntawm lub hav zoov no, ces lawv yuav tuaj li no xwb ntiag. Ces thaum no peb leeg kwv tij Hmoob no lawv kuj txawm hais rau tus yawg co ntawd hais tias, yog kawg os, peb tuaj yos hav zoov rau ntawm no thiab. Ua li ntawd tus txiv hlob, koj ho tuaj rau ntawm no thiab los? Ces thaum no tus yawg co kuj txawm teb rau lawv tag nrho thiab ntag. Ces tus yawg co ntawm no kuj txawm cia li ncaj qha los zaum kiag rau nram qab qhov cub. Ces thaum no kiag xwb ntag, tus yawg co kuj txawm hais rau lawv peb leeg kwv tij Hmoob ntawm no hais tias, ub, cov me tub, cas zoo nkaus li kuv tshaib plab kawg nkaus li, nej puas kam kuv muab nej ib qho nqaij ntawm no rau kuv noj? Ces lawv peb leeg kwv tij Hmoob ntawm no kuj txawm teb hais tias, noj tau kawg mas tus txiv hlob, yog hais tias tshaib plab ces muab peb ib qho nqaij ntawm no coj los ci noj xwb los tau kawg. Ua li cas thaum no lawv ntsia kiag tus yawg co ntawd kuj txawm cia li muab kiag lawv cov nqaij los, ua li cas tsis muab ci tso mam li noj hos. Tus yawg co ntawd cia li muab noj kiag tam sim ntawd kiag xwb ntag. Ces lawv peb leeg kwv tij Hmoob ntawm no kuj txawm hais rau tus yawg co hais tias, tus txiv hlob, twb tsis tau siav es koj muab ci kom siav tso koj mam li noj. Ua li cas tus yawg co ntawd kuj txawm teb rau lawv ntag, cov me tub, kuv ces kuv yeej nyiam noj nqaij nyoos li no xwb os. Ua li cas cia li muab kiag ib qho nqaij li ntawd coj los noj tsuj tsuag tag nrho ntag. Ces thaum no lawv peb leeg kwv tij Hmoob, koj cia li ntsia ntsia kuv, kuv cia li ntsia ntsia koj lawm xwb. Lub ncauj tsis hais los yeej paub lawm hais tias tus yawg co ntawd mas yeej yuav tsum tsis yog neeg li ntag. Ces thaum no lawv peb leeg kwv tij Hmoob mam li twb zoo ntsia zoo zoo tus yawg co ntawd, ua li cas ntawm nws hauv siab kuj txawm pom muaj kiag ib co plaub liab ploog xwb ntag. Ces thaum no lawv ntsia tus yawg co ntawd ces qhov muag ces dub nciab rau lawv lawm xwb. Ces thaum no yeej ua rau lawv mas thov pog thov yawg tsis so li ntag, yeej xav hais tias ua li cas thiaj li yuav dim lawm xwb. Ua li cas tam sim ntawd kiag xwb, tus yawg co ntawd muab kiag qhov nqaij sawb ntawd noj tag nrho. Ces nws kuj txawm hais rau peb tug kwv tij Hmoob no ntag, Ob, cov me tub, cas zoo nkaus li kuv noj nqaij tas kuv tsau plab lawm mas. Kuv xav haus ib kab yeeb, ua li ntawd nej puas muaj yeeb? Ces thaum no lawv peb leeg kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm muaj kiag ib tug ntag, Ob, tus txiv hlob, yeeb mas peb muaj kawg, seb koj xav haus kab yeeb zoo li cas xwb ntag. Ces thaum no tus yawg co ntawd kuj txawm hais tias, Seb nej cov ntawm nej leej twg muaj kab yeeb uas qab tshaj plaws, ces kuv haus kab ntawd xwb ntag. Mas thaum no lawv peb leeg no ces muaj ob leeg ces yeej tsis txawj ib co khawv koob dab tsi li ntag, tab sis mas muaj ib tug ces nws kuj txawj khawv koob ua dog ua dig thiab. Ces nws kuj txawm mus lauj kiag tau nws rab phom, muab kiag lub hauv phom cev kiag rau nram tus yawg co ntawd ntag. Ces nws kuj txawm hais rau tus yawg co ntawd hais tias, Tus txiv hlob, koj rua qhov ncauj es haus kuv kab yeeb no seb ho puas qab muaj tsoom thawj. Ces thaum no tus yawg co ntawd kuj txawm cia li rua hlo qhov ncauj. Ces tus kwv tij Hmoob no kuj txawm muab kiag nws lub ntsis phom coj los tsij kiag rau ntawm tus yawg co no lub qhov ncauj ntag. Nyem tib teb nrov toog tam sim ntawd ua nws mas ncho paj lug tawm txim liab vog xwb ntag. Ua li cas tus yawg co ntawd hnoos hnoos tag nrho xwb, tus yawg co ntawd yeej tsis ua li cas li ntag. Ces thaum no tus yawg co ntawd kuj rov qab hais tias, Cas zoo nkaus li kab no qab tsis tshua muaj tsoom thawj pes tsawg, kuv xav haus ib kab kom qab tshaj no thiab. Ces thaum no ces yeej ua rau lawv peb leeg kwv tij Hmoob no mas ceeb tag li, hauv siab ces dhia pub poog, yeej xav lawm hais tias li cas los ntshe lawv peb leeg yeej yuav tuag nyob rau ntawm lub hav zoov no xwb ntag. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob ntawd kuj txawm thau kiag tib tug nyuj ciab los ntag, muab coj los tshuab kiag khawv koob tag nrho tus nyuj ciab ntawd ciaj sia loo, muab tso ya pem no mus nrov npawj rau tus yawg co ntawd hauv siab, ua rau tus yawg co ntawd ntog vij voog tam sim ntawd cia li khiav nkag kiag tom hav khaub xwb ces tam sim ntawd tus kwv tij uas nws tso tus nyuj ciab no, nws cia li hais rau lawv peb leeg hais tias, Khiav tam sim no seb leej twg dim lawm xwb. Ces tam sim no lawv cia li sib tw nrov voog tam sim ntawd sib tw khiav lawm xwb lauj. Ces kuj txawm muaj kiag ib tug lawv qab xwb, nkawd ob leeg ntsia kiag mus xwb, ua li cas pom kiag ib tug poj duab ya dub nciab lawv lawv qab npog nkaus tus ntawd ces hnov nws qw ib suab xwb, cia li ntsiag to tam sim ntawd. Ces thaum no yeej tsaus ntuj lawm thiab maub khiav los mus xwb mas yeej khiav los tsaus ntoo thiab dawm hmab dawm ntoo los yeej peem siav ciaj siav tuag los mus lawm xwb ntag. Ces thaum no tus uas txawj khawv koob ntawd nws kuj txawm ua kiag ib txoj khawv koob thaiv kiag nram qab xwb, ces nws kuj txawm khiav khiav los ib nyuag pliag ntag. Ua li cas thaum no nws mam li rov qab ntsia mus nram qab, ua li cas tus kwv tij uas lawv nws qab nrad es twb tsis pom tus ntawd lawm thiab lauj. Ces thaum no nws yeej paub lawm hais tias ntshe nkawd ob leeg ntawd ces ntshe yeej raug tus dab kav theej ntawd muab tom tuag tag li lawm. Ces tshuav nws ib leeg lawm xwb, nws kuj txawm khiav khiav los ib nyuag pliag ces nto plaws ib lub roob. Ua li cas thaum no nws kuj txawm tig loo mus saib nram qab, ua li cas kuj txawm hnov kiag ob lub suab ntag. Ob lub suab ntawd ces kuj txawm yog ob tug kwv tij Hmoob uas nrog nws tuaj ntawd ntag. Mas ob tug kwv tij ntawd mas ib tug mas kuj txawm yog kiag nws tus kwv ntag, ho ib tug mas kuj yog nws tus txiv hlob tus tub lawm. Ua li cas thaum no kuj txawm hnov kiag nkawd ob lub suab mas hu lawv liag nram nws qub qab tuaj xwb ntag, tuav nkaus nws lub npe hu ntag. Mas tus kwv tij uas khiav dim no nws lub npe hu ua Nkaj Looj no. Ua li cas thaum no hnov kiag ob lub suab ntawd mas yog kiag nws ob tug kwv tij ntawd lub suab ntag, kuj txawm tuav kiag nws lub npe ntag. Nkaj Looj, tos wb thiab os, ua li cas koj cia li khiav koj lawm es? Wb tsis pom qab kev thiab tsaus ntuj dhau lawm es, rov qab los tos wb os. Hu ob lub suab mas laus ntxhaws ua nws hav mas yeem lug hauv tuaj xwb ntag. Ces thaum no Nkaj Lauj ces yeej tuam phov ntws khiav tsis saib qab li lawm, ces kuj txawm khiav khiav los lawm ntev loo. Ces thaum no Nkaj Looj kuj txawm khiav los txog ntua ntawm zos, tab tom qaib pib qua zom zaws. Cov neeg nyob hauv lub zos no ces twb tsis tau yuav sawv los ua tshais thiab. Thaum no Nkaj Looj kuj khiav los txog ntua ntawm Nkaj Looj tsev, los khob kiag qhov rooj tam sim ntawd. Ces Nkaj Looj poj niam mam li los qhib kiag qhov rooj, ces Nkaj Looj cia li vau nrov poog rau ntawd tsis hnov li lawm. Mas thaum no ua rau Nkaj Looj poj niam mas ceeb tag li thiab. Ces Nkaj Looj poj niam mam li mus hu lawv tus txiv hlob tuaj txog ntua, ces mam li los muab Nkaj Looj zaws tsuag tsuag tam sim ntawd, thiab xuas koob hno ib nyuag pliag ces thaum no Nkaj Looj mam li xeev thiab tsis rov qab los txog. Ces thaum no Nkaj Looj mam li piav tej teeb meem no ib puas tsav yam rau lawv tag nrho ces lawv kuj muab Nkaj Looj cem kawg nkaus li thiab. Ua li cas nej twb yog ib co neeg uas muaj poj niam me nyuam, yog ib co neeg laus paub tab lawm, es lawv lub zos co tod twb qhia tag lawm los ua li cas nej tseem tsis mloog thiab, es tseem yuav mus yos hav zoov rau tim lub hav zoov tid thiab, ua rau koj ob tug kwv tij tuag tag lawm, seb koj yuav ua li cas? Ces thaum no Nkaj Looj ces yeej tsis pom qab ua li cas li, kuj ua rau Nkaj Looj chim thiab npau taws tas zog los yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces thaum no twb nyob los tau 14 hnub, ces lawv cia li muab Nkaj Looj ob tug kwv tij ntawd tso plig lawm xwb, vim hais tias yeej paub hais tias tuag tag lawm. Ces thaum no ua rau Nkaj Looj chim chim thiab npau npau taws tas zog, ces Nkaj Looj mam li nrov rig tuaj txog ntua pem Zeej Xov Kim ntag. Nkaj Looj los yeej yog ib tsev neeg uas muaj noj muaj haus thiab muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Nkaj Looj kuj txawm nqa kiag tau peb choj ntag tuaj txog ntua ntawm Zeej Xov Kim, kuj txawm pe kiag Zeej Xov Kim peb pem tag nrho, vim hais tias Nkaj Looj yeej paub lawm hais tias Zeej Xov Kim yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj ci khawv koob, mas Zeej Xov Kim yeej yuav tsum mus tua tau tus dab cuam dub nyob rau tim lub roob tsua dawb tid xwb ntag. Ces thaum no Nkaj Looj kuj txawm hais rau Zeej Xov Kim hais tias li cas los thov kom Zeej Xov Kim pab nws thiab, vim hais tias nws ob tug kwv tij mas tau raug tus dab cuam dub ntawd muab tom tuag tag lawm mas ua rau nws chim thiab npau taws dhau lawm, mas thov kom Zeej Xov Kim mus tua kom tau tus dab cuam dub nyob rau tim lub zos tid, vim hais tias tus dab cuam dub tid yeej yog ib tug dab uas heev thiab yeej muab lawv cov neeg coob leej ntau tus lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim kuj txawm hais rau Nkaj Looj hais tias, koj qhov nyiaj tej zaum kuv yuav tsis yuav, es koj rov qab nqa mus. Ho hais txog qhov teeb meem no, cia kuv mam li saib lub caij nyoog, yog hais tias thaum twg hnub twg los yog hmo twg thiab zoo lub caij nyoog lawm, cia kuv mam li mus daws qhov teeb meem ko. Ces thaum no Nkaj Looj kuj rov qab los tsev lawm. Ces thaum no Zeej Xov Kim twb nyob los tau kiag xya hnub tom qab no, ces thaum no Zeej Xov Kim saib lub caij nyoog ces zoo sij hawm lawm ntag. Es yog li ntawd kuv ib tsoom mloog sawv daws, es nyob rau Zeej Xov Kim ntu ntawm no, kuv twb tau muab tham los ib nyuag pliag lawm thiab. Yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw mloog Zeej Xov Kim ntu uas yuav los tom ntej no seb Zeej Xov Kim ho yuav mus txov tus dab cuam dub los yog tus phim nyuj vais ntawm no zoo li cas. Kuj yog ib ntu uas lom zem thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd tsuas thov kom kuv ib tsoom mloog sawv daws tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es ua tsaug ntau.